Wel, dyma ni barod i gychwyn wan, a chi'n gweld yr motorbikes ma tu ôl ni. Dwi ddech ymlaen, dwi wedi cael un argian andros o Hell's Angel, go iawn yn mynd â fi, so dwi ddech ymlaen o fawr iawn, beic anfarth. So edrych ymlaen, a mae gennym ni heriau gwych heddiw, da ni'n gorfod mynd i wneud y mud assault course, da ni hefyd yn mynd ar y tywi ar y cwrwgla. So edrych ymlaen, mae pob peth yn mynd yn wych. Da ni wedi blino, ond mae o'n werthon dydy, a dyn plis cerwch ar yn tudalen ni www.Cylchdaith.Cymru a cerwch ar y safle we yna a cerwch ar Just Giving a cyfrannwch os ylwch yn dda. Diolch i bawb sy'n dod i'r cyngherdda hefyd. Os ydych chi'n gwybod bod yna gynger wrth ymwneud chi, dowch chi'n gweld ni. Diolch yn fawr. Hyn y brofiad hollol newydd I fi a dwi'n reit gyfforddus. Mewn bod fi ddim yn gwthio, dwi'n iawn. Ti'n rhaid ansio ramio ni? Do, a dwi'n isio. A, ffordd yn dafydd. Do, ddim drwso. O'r haif mi adael o gyro ynddo. Nes yna mewn driw hen swnio'n nhw. Record 16 minutes. Wrth gwrs, oes dim digon o'r gornau I gael, mae lot o bobl ddim yn cael y cyfle fi wedi cael. A mae mor bwysig bod bobl yn siarad gyda teulu o beth I dewis nhw I rhoi. Dwi'n edrych ymlaen I hwn, dwi jyst yn gweddio
O ddim fi fydd yn mynd mewn, dim ond bod pawb yn gwyddio bod rhywun yn mynd mewn, mo ddim nhw dio. Mae'n res i ar dilwyn. Anffawd, ie, wrth gwrs, oedd o'n anffawd oedd, cwbl fwriadol wrth gwrs, bach o sioe i'r camera, na, dwi'n ni'n beth ddigwyddodd, rhyw chwa wynt o'r rola. We just had a text from Grant to say that he's just dropped off a patient and he's going to do us a flyover. Well, Grant, he was with us last year and the year before, so it'd be nice to see him now flying over in the Wales Air Ambulance. Really scary being on the list because you sort of never knew whether it was if you were going to get the call in time. I think the challenge is absolutely fantastic. I mean, any awareness of organ donation is a good thing, and this is just something really special that a lot of people have been able to be involved in, so it's a really good thing. Wel, da ni hanner ffordd. Da ni wedi cyrraedd Gaerfyrddin. Dim ond 4 diwrnod i fynd rwan, ond da ni wedi mwynhau'r 4 diwrnod cyntaf yn fawr iawn, bod ni wedi blino. A wedi cael bod math o sialensau ar y ffordd. Cerwch ar yn gwefan ni Cylchdaith.Cymru i weld lle da ni'n mynd, a dowch i'n gweld ni, i roi pres yn y blwcedi, ond os ydych chi'n gallu gwneud hynny, cerwch ar yn gwefan ni eto, a gwelwch tudalen Just Giving ni, a cyfrannwch os gwelwch yn dda i Gronfa Elen. Mae o'n elusen gwerth chweil. Diolch yn fawr chi.